Ya ayuhan nasu in a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya ayuhan nasu inna khalaqnakum min dzakarin wa untha wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu. Inna akramakum indallahi atqakum innallaha alimun khabir. Wahai sekalian manusia, kami menciptakan kamu daripada laki-laki dan perempuan dan kami jadikan daripada keduanya dan kami jadikan kamu daripada keduanya berbangsa-bangsa, berpuak-puak atau berkabilah-kabilah untuk saling kenal mengenali. Sesungguhnya yang termulia di antara kamu adalah orang yang lebih bertakwa. Sesungguhnya Allah Maha mengetahui lagi mengenali. Dibahaskan pada pertemuan yang lalu hikmah di sebalik Allah Subhanahu wa taala menciptakan manusia daripada pelbagai bangsa dan kabilah walaupun usulnya adalah sama, yaitu daripada Nabi Adam dan juga Siti Hawa. Mau orang Arab, mau Melayu, mau Persia, mau Afrika, mau Rusia, mau China, mau India, kullukum min Adam wa Adam min turab. Semua kamu daripada Adam dan Adam daripada tanah. La farqa li Arabiyyin wa la li Ajamiyyin illa bittaqwa. Tidak ada beza antara orang Arab dengan bukan orang Arab, melainkan dengan ketakwaan. Bila kita diracuni oleh pihak-pihak yang menghendaki kejahatan untuk adanya sikap atau prinsip hukum kasta, menganggap kita lebih baik daripada orang karena kita berbangsa ini dan orang lain lebih rendah daripada kita karena dia bangsa lain. Dalam hal ini adalah satu sikap yang bertentangan dengan apa yang dibawa oleh Nabi Muhammad SAW. Beliau bersabda, tak ada beza orang Arab dan bukan orang Arab kecuali dengan ketakwaan. Sama juga. Orang Arab terbagi kepada beberapa macam Arab. Bukan Arab juga terbagi kepada macam-macam bukan Arab. Ada Arab campuran, ada Arab yang original. Yang bukan Arab pun ada macam-macam bangsa. Ada berkulit hitam, ada berkulit sawo matang, rambutnya yang keriting, rambutnya yang panjang. Semua itu hanya aneka, beragam daripada ciptaan Allah. Tapi bukan karena rambutnya keriting lebih baik daripada yang lurus atau sebaliknya. Bukan karena kulitnya sawo matang lebih baik daripada yang kulitnya hitam atau sebaliknya. Tak ada. Prinsip yang dibawa oleh Nabi, la farqa li Arabiyyin wa la li Ajamiyyin illa bittaqwa. Tak ada beza antara orang Arab dengan bukan orang Arab kecuali dengan ketakwaan. Walau bagaimanapun manusia dihormati kerana bangsanya, kerana bahasanya, kerana kabilahnya, karena itu adalah bahagian daripada marwah yang dilindungi oleh syarak. Kalau seseorang itu berbangsa Arab, maka hendaklah dia dihormati sebagai orang Arab. Kalau dia berbangsa Melayu, dihormati sebagai bangsa Melayu. Kalau dia berbangsa Cina, maka dihormati dengan bangsanya. Yang menciptakan bangsa itu bukan dia orang sendiri. Itu orang Arab jadi orang Arab, bukan dia nak. Orang Cina jadi Cina, bukan dia nak. Orang Melayu jadi Melayu, bukan dia nak. Itu adalah kuasa Tuhan untuk menjadikan berbangsa-bangsa dan berpuak-puak. Itu hanya kerja, tugas satu saja, tugasnya Allah Subhanahu Wa Taala. Bila Allah menjadikan keragaman ini adalah untuk saling kenal mengenali, maka bila diubah prinsip itu dengan mengatakan saya lebih baik karena saya berbangsa fulan, awak berbangsa lain. Faham dong? Li ta'arafu. Kepelbagaian yang ada adalah untuk saling kenal mengenali. Mana yang kita boleh dapat manfaat daripada bangsa lain? Atau mana yang kita boleh berikan manfaat kepada bangsa lain. Demikian konsep kepelbagaian yang ada. Faham dong? Saya ceritakan bagaimana antara Abu Dzar dengan Bilal bin Rabah. Ketika Abu Dzar mengatakan kepada Bilal, kamu ini anak keturunan orang berkulit hitam. Maka baginda mengatakan kepada Abu Dzar, kamu ini orang yang punya perangai orang jahiliyah. Karena orang Arab jahiliyah dahulu merendahkan orang lain, hatta orang Arab sendiri, yang bukan daripada bangsa Quraisy contohnya. Walau bagaimanapun, kedudukan pada kabilah, kepada bangsa,
itu dihormati karena itu bahagian daripada marwah, sebagaimana saya katakan, daripada 5 perkara yang dilindungi oleh syariat itu adalah marwah. Dan termasuk daripada marwah adalah background latar belakang kita. Daripada mana, mau bangsa apa, faham dong? Termasuk rupa. Adakah kita punya rupa seperti ini? Kita yang nak? Of course kita bukan nak macam tu. Tak ada orang ingin lahirkan rupa saya nak seperti ini, mata saya macam ini, hidung saya seperti ini. Huwa alladhi yusawwirukum fil arhami kaifa yasha. Dialah Allah yang melukis kamu, yang menggambar kamu, yang mencipta kamu mengikut kehendaknya. Mau mata terbuka, mau mata sipit, mau hidung mancung, mau hidung pesek, mau apa. Dia punya kerja. Mau gigi banyak, mau gigi sikit, dia punya kerja. Dan kita kena mesti bersyukur dengan bentuk apapun yang dia mahukan, bentuk kita seperti itu. Jadi yang dia mahukan, yaitu Allah Subhanahu Wa Taala, janganlah menganggap kita rendah hina karena bentuknya seperti ini, bukan seperti itu. Faham dong? Kepelbagaian ini adalah lita'arafu. Namun dari banyaknya kepelbagaian, ragam bangsa, kulit, bahasa dan juga kabilah, yang termulia adalah yang lebih bertakwa. Inna akramakum indallahi atqakum. Faham dong? Terdapat beberapa hal yang menjadi kebiasaan. Beberapa puak atau kabilah yang tidak mengkahwinkan anaknya kecuali dengan kabilahnya. Hal ini bukanlah bermakna mendiskriminasikan atau merendahkan bangsa lain. Tetapi itu adalah satu tradisi uruf yang ada pada bangsa itu mungkin. Seperti mana saya katakan di awal, kita kena respect bangsa dan kabilah yang mungkin ada tradisi sendiri. Kalau ada perkahwinan mereka ingin kawin sesama mereka sendiri, bukanlah ini dianggap sebagai dia merendahkan bangsa lain. Itu tradisi mereka, itu budaya mereka. Tak ada kaitan langsung merendahkan bangsa lain. Kecuali dalam hal kita dalam apa namanya di dalam syarak, dalam perkahwinan itu sendiri ada hal-hal yang diambil kira antara keserasian pasangan daripada suami istri. Mengambil kira keserasian ini semata-mata untuk menjaga kelanggengan, berterusan perkahwinan itu supaya tak ada masalah di tengah jalan. Sedia payung sebelum hujan. Seperti perkahwinan antara orang kaya dengan orang miskin. Orang berstatus bangsawan dengan orang berstatus biasa. Bila kita berbicara tentang ketakwaan, memang yang lebih bertakwa itu adalah tentang kemuliaan, yang lebih mulia di sisi Allah yang lebih bertakwa. Hatta dia cleaner, hatta dia tukang sampah, kalau dia bertakwa, lebih mulia berbandingkan yang berjawatan, berkedudukan, berbangsawan, kalau tidak bertakwa. Di sisi Allah seperti itu memang. Tetapi di dalam hukum masyarakat yang hal ini menjadi satu kiraan, penilaian untuk menjaga hubungan dan menjadi sorotan kepada orang lain dan boleh mengganggu keberlangsungan kehidupan rumah tangga, maka keserasian itu perlu diambil kira. Di antaranya keserasian tentang orang daripada kalangan orang kaya. Lebih-lebih lagi kalau yang kaya orang perempuan, yang laki orang miskin. Syariat mengambil kira jenjang perbezaan ekonomi ini karena dalam perkahwinan lelaki itu bertanggung jawab lebih berbandingkan perempuan. Bila didapati perempuan lebih tinggi dari segi harta bendanya, boleh mengganggu hubungan suami istri itu nanti karena segala-galanya yang bagi yang perempuan. Sementara kedudukan dalam syarak laki-laki lebih tinggi. Bukankah ini boleh satu hari boleh mengganggu hubungan itu karena perbezaan status? Adakah perkahwinannya tidak sah? Sah perkahwinan itu, tak ada siapa kata tidak sah.
Tapi tujuan perkawinan bukan hanya sah saja. Difikirkan keberlangsungannya jangka panjang. Jadi diambil kira perbezaan itu. Dengan apa? Bila yang perempuan yang kaya tadi mahu menggugurkan haknya, artinya ya saya dari status ini saya lebih tinggi. Tapi saya tidak akan tuntut hak saya sebagai lebih tinggi dari segi harta benda daripada saya punya suami. Dalam hal ini, tidak boleh perempuan itu setelah berkahwin mengungkit backgroundnya sebagai seorang kaya yang menuntut banyak kepada suaminya kalau suaminya miskin. Boleh betul sukar untuk biasa hidup di tempat yang mewah, ekon apa semua. Nak duduk di flat, 2,5 bilik dengan 1 bilik air, ya kan? Boleh mengganggu. Bukan mustahil, tapi boleh mengganggu. Pernah berlaku di zaman baginda Rasulullah perkahwinan antara Zaid bin Harithah dengan Zainab binti Jahash. Zaid backgroundnya itu hamba sahaya. Zainab backgroundnya itu seorang Quraisy. Dari status kekeluargaan, Zainab lebih tinggi di mata masyarakat, ya. Karena background Zaid latar belakangnya daripada bekas hamba sahaya. Maka pandangan masyarakat melihat ini ex hamba dan ini adalah seorang daripada keluarga yang bermartabat. Dikahwinkan, yang mengkahwinkan Nabi SAW. Perintah dari Allah Subhanahu Wa Taala. Kahwin. Tapi perkahwinan itu berakhir dengan perceraian. Falamma qada Zaidun minha wataran zawwajnakaha. Ketika Zaid sudah menceraikan Siti Zainab, kami nikahkan engkau wahai Rasulullah dengan Siti Zainab. Akhirnya Zainab itu dikahwin oleh Nabi. Tapi permasalahan yang ingin disentuh di sini, kenapa berlaku perceraian antara Zaid dengan Zainab? Disebabkan karena Zainab masih berpegang kepada background latar belakang kekeluargaannya. Dan setiap orang akan merasa bangga dengan kekeluargaannya. Seperti mana saya katakan di awal, itu marwah bagi dia. Jadi keserasian pada aspek ini tujuannya adalah untuk menjaga keberlangsungan perkawinan, adanya keserasian. Bahkan yang dituntut adalah laki-laki lebih tinggi daripada perempuan. Tujuannya supaya kedudukan yang diletakkan oleh syariat kepada suami tepat pada tempatnya dengan tanggung jawab suami yang lebih kepada perempuan. Jika perempuan yang lebih daripada suami, maka mungkin khawatir akan berlaku tuntutan-tuntutan yang tidak mampu dilakukan oleh suami. Faham dong? Jadi dalam hal ini kepelbagaian ini dijadikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk saling kenal dan saling menghormati dan mengelak daripada permusuhan yang terjadi antara mereka. Perkahwinan antara hamba sahaya dengan orang merdeka, sama-sama manusia. Hamba sahaya itu kan keturunan Nabi Adam juga. Kan sama-sama daripada Nabi Adam. Kalau berkahwin, boleh jadi sah. Tetapi akan menjadi juga permasalahan juga. Kenapa dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu Wa Taala meletakkan perkahwinan laki-laki dengan perempuan hamba sahaya bila tidak mampu untuk berkahwin dengan seorang merdeka. Maka bolehlah berkahwin dengan hamba sahaya. Itu pun kalau kamu takut, khawatir, tergelincir kepada zina. Oke, kawin dengan hamba sahaya. Tapi jika kamu mampu menjaga diri kamu daripada tidak berzina, jangan kawin dengan hamba sahaya. Tunggu sampai dimudahkan oleh Allah kemudahan untuk kawin dengan seorang wanita yang merdeka. Kan sama-sama daripada Nabi Adam dan Siti Hawa. Kenapa dibezakan? Perbezaan sekali lagi bukan mau merendahkan. Hamba sahaya boleh lebih mulia daripada orang merdeka kalau dia bertakwa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi kita berbicara tidak boleh lepas daripada hukum masyarakat. Sebagaimana harta saya sebutkan tadi, latar background merdeka dan bukan hamba sahaya dan bukan hamba sahaya, bangsawan dan bukan bangsawan, orang Arab dengan bukan orang Arab, kesemua itu adalah kepelbagaian yang berbeda satu dengan yang lain. Tujuannya adalah bila terkait dengan masalah perkahwinan untuk menjaga keberlangsungan perkahwinan itu. Paham, Tom? Bukan bila
Oh ini bangsa ini tak mau kahwinkan dengan bangsa lain, merendahkan kita. Tak ada sama sekali konsep itu. Itu syariat dah bicara macam tu. Menjaga keserasian. Ya ayuhan nasu inna khalaqnakum min dzakarin wa untha wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu in akramakum indallahi atqakum innallaha alimun khabir. Qalatil a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhulul iman fi qulubikum wa in tuti'u Allah wa rasulahu la yalidkum min a'malikum syai'a innallaha ghafurur rahim. Ayat bercerita tentang adanya puak atau kabilah Arab yang dikatakan ada namanya kabilah Bani Asad atau kabilah-kabilah yang lain. Yang mereka datang ke Madinah berjumpa dengan Rasulullah untuk mengisytiharkan Islamnya. Tapi di sebalik pengisytiharan Islam ada maksud-maksud yang lain. Yaitu ingin memanfaatkan peluang, ingin mengambil manfaat daripada situasi yang ada. Mereka mengungkapkan, mengisytiharkan Islamnya tujuannya adalah untuk mendapatkan habuan keduniaan. Mungkin daripada harta rampasan perang atau daripada Baitul Mal. Walhasil tujuannya kebendaan. Mereka mengisytiharkan Islam tujuannya adalah untuk memberitahukan bahwasanya mereka ini berjasa kepada kaum muslimin. Dan dengan mengatakan kami satu grup masuk Islam. Kamu terselamatlah daripada bahaya kami karena kami masuk Islam dengan kami tidak memerangi kepada kamu. Dengan begitu kami berjasa dengan kamu. Dengan jasa kami ini kamu kena bagi kepada aku. Lebih kurang macam itu. Qalatil a'rabu amanna. Orang-orang Arab, ini orang Arab merujuk kepada Badui. Arab merujuk kepada Badui, orang-orang bagian pedalaman. Datang satu grup kepada baginda Rasulullah mengatakan amanna, kami beriman. Qul, Allah Subhanahu wa taala beritahu kepada baginda Rasulullah, beritahu kepada mereka yang datang mengatakan beriman itu mengatakan qul lam tu'minu, kamu belum lagi beriman, walakin qulu aslamna, tapi katakanlah kami ini Islam. Pada ayat ini Allah Subhanahu wa taala membezakan kedudukan seorang pada Islamnya dan juga imannya, dan iman lebih khusus berbandingkan Islam. Walaupun pada hakikatnya tidak dapat dipisahkan antara Islam dan iman. Hakikatnya. Walaupun secara zahirnya kita kadang-kadang melihat orang itu Islam, tapi hakikatnya dia munafik. Seperti ada di zaman Nabi SAW. Zahirnya Islam. Kalau meninggal dunia pun disolatkan. Dikuburkan di kuburan kaum muslimin. Walaupun dia munafik. Karena menghukum secara zahir, yaitu dia salat, dia ikut dengan Nabi SAW. Di zaman Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, bila ada orang meninggal dunia, maka diperhati oleh Sayyidina Umar Hudzaifah, sahabat Nabi. Kalau ada orang meninggal dunia, Hudzaifah hadir atau tidak? Kalau Hudzaifah hadir, bermakna meninggal orang Islam dan beriman. Kalau Hudzaifah tak hadir, berarti orang itu orang Islam tidak beriman, munafik. Menjadi ukuran karena Nabi memberikan keistimewaan kepada Abu Hudzaifah untuk tahu yang mana mukmin betul, yang mana munafik. Maka ia dijadikan ukuran oleh Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu warḍah. Pada ayat ini Allah Subhanahu wa taala membezakan antara Islam dan iman. Walaupun secara hakikat saya katakan adalah Islam itu adalah iman, iman itu adalah Islam. Hanya hubungan antara keduanya saling melengkapi. Islam lebih tertumpu kepada amalan luaran yang tak sempurna kecuali dengan amalan dalaman, yaitu iman. Dikatakan iman ini ma waqara fil qalbi wa saddaqahul amal. Iman itu apa yang waqar. Waqar maksudnya bersemadi, diyakini di dalam hati. Lalu diterjemahkan melalui perbuatan.
Perbuatan inilah yang dinampak, yang dikatakan hukumnya dalam Islam. Tapi yang ada di dalam adalah iman, tak ada siapa yang boleh tahu kecuali Allah Subhanahu wa taala. Walihada dikatakan al-Islam yahkum bid-dhawahir. Islam itu hanya menghukum dari segi lahiriah sahaja. Allahu yatawalla sarair. Allah yang mengambil alih urusan dalaman yang ada dalam hati manusia. Al-iman ma waqara fil qalbi wa saddaqahu al-amal. Dalam kata yang lain, definisi iman adalah tasdiqun bil janan wa qaulun bil lisan wa amalun bil arkan. Iman ini percaya dalam hati, diungkap melalui lisan, diterjemahkan melalui perbuatan. Percaya dalam hati atas hal-hal yang menjadi khabar, tapi kita tidak dapat menyentuh, melihat atau mengesannya. Dan itu keistimewaan yang ada pada orang Islam, rasa percaya, keyakinan dan iman, hal yang gaib. Surga itu yakin kita ada, walaupun kita tak nampak. Neraka pun sama. Hari kiamat itu pasti akan terjadi, walaupun kita tidak melihat sampai sekarang, sudah berapa ribu tahun orang mati, tak kiamat-kiamat pun. Adab dan nikmat kubur ada, walaupun kita tidak dapat mengesan, kita pergi ziarah kubur, tak dengar orang jerit-jerit pun. Jadi, sirat itu ada, timbangan ada, hisab ada. Tapi semua itu gaib. Dan kita percaya. Apa sebabnya kita percaya? Karena yang menyampaikan itu adalah Tuhan yang kita beriman kepadanya. Nabi yang kita beriman kepadanya. Maka dasar iman inilah yang dikatakan percaya, walaupun yang kita percayai itu tidak dapat kita kesan dengan mata, dengan akal, ataupun dengan anggota badan kita. Orang-orang Badui ini yang mengatakan beriman, maka dikatakan oleh Allah Subhanahu wa taala bagi tahu kepada mereka, mereka belum lagi beriman. Dengan demikian, kadang-kadang orang mendakwa beriman, tapi hakikatnya belum beriman. Bila akan dikatakan seseorang itu beriman? Bila ada keyakinan. Oleh sebab yang demikian dalam hadis Nabi Muhammad SAW, beliau bersabda, al-imanu yazidu wa yanqus. Iman itu boleh bertambah, boleh berkurang. Ini bertambah kuat dan berkurang menjadi lemah. Bertambah kuat dengan taat, bertambah lemah dengan maksiat. Baginda bersabda, jadidu imanakum, perbaharui iman kamu. Qal kaifa nujaddid imanana ya Rasulullah? Qal bagaimana kami memperbaharui iman kami wahai Rasulullah? Katanya aktsiru min qauli la ilaha illallah. Perbanyaklah mengucap la ilaha illallah. Dengan dasar iman inilah orang beriman diberi nama mukmin. Dengan dasar Islam, orang Islam dikatakan muslim. Ada mukmin, ada muslim. Mukmin diambil juga daripada nama Allah Subhanahu wa taala Al-Mu'min. Orang beriman yang namanya mukmin diambil daripada nama Allah pada maknanya, supaya dapat mengambil makna yang sesuai dengan imannya orang beriman, yang tentunya berbeza dengan kedudukan Allah sebagai Al-Mu'min, yang maha memberi keamanan. Oleh kerana mukmin itu yang artinya adalah yang maha memberi keamanan, maka orang digelari dengan mukmin adalah tujuannya atau fokusnya bagaimana identiti mukmin itu dapat diterjemahkan pada makna mukmin, yaitu aman. Apakah maksud daripada identiti mukmin dan kaitannya dengan aman? Baginda Rasulullah SAW memberikan definisi pada iman melalui perbuatan. Walaupun hakikatnya saya terjemahkan tadi, iman adalah keyakinan, tapi tidak dapat dipisahkan daripada perbuatan. Oleh hal dikatakan dalam hadis Nabi Muhammad SAW, al-mu'min man aminahun nas. Orang beriman itu
adalah orang lain merasa aman daripada kejahatannya. Orang lain di sini tak kira orang Islam atau orang bukan Islam. Sehingga pada zaman-zaman dahulu pelaksanaan iman dalam kehidupan menjadi sebab kepada orang tidak beriman itu lebih selesa hidup dengan orang beriman walaupun mereka kekal pada agama mereka sendiri. Berbandingkan mereka hidup di tengah-tengah agama bangsa yang satu agama dengan mereka. Di zaman Salahuddin Al-Ayyubi, orang-orang Kristen lebih rela untuk berada di bawah kepimpinan Salahuddin berbandingkan di bawah kepimpinan Rom, walaupun seagama dengan mereka. Rom ketika itu Kristen. Orang-orang yang di bawah kepimpinan Salahuddin di Syam adalah mereka beragama Kristen. Mereka bukan hanya hidup selesa di bawah kepimpinan Salahuddin. Bukan hanya mendapatkan haknya sebagai seorang Kristen, rakyat yang dipimpin oleh Salahuddin. Bahkan mereka berjuang dengan Salahuddin. Ikut perang dengan Salahuddin. Kekal dengan agama mereka Kristen. Melawan bangsa mereka Kristen juga. Karena praktikal iman itu sendiri bila dilakukan, dia akan merentasi bangsa, merentasi orang. Tapi setiap zaman, bila iman itu dilaksanakan oleh orang-orang yang beriman, apapun status mereka, bangsa lain akan merasa selamat daripada gangguannya. Al-Andalus, kerajaan Andalusia, yang berkuasa lebih daripada 600 tahun, itu dahulu, kalau kita pergi ke mana, pergi ke Spain sekarang, itu dekat kawasan Granada. Ada tempat namanya Alhambra. Ketika di sana itu. Ada satu tempat itu, di sini orang Islam, orang Kristen, di sini orang Yahudi, sebelah sana orang Islam. Dia punya rajanya di atas itu, jadi boleh pantau bawah. Hidup rukun saja masih tidak ada apa. Faham dong? Kalau kita kaji dalam sejarah, bagaimana bukti nyata kepimpinan orang-orang Islam yang memimpin orang-orang Islam dan bukan orang Islam, berbandingkan ketika situasi itu bertukar dipimpin oleh orang bukan Islam, bagaimanakah keadaan orang Islam? Di saat Andalusia itu di tangan kaum muslimin, semua hidup aman. Kristiannya, orang Yahudinya. Tapi ketika keadaan bertukar, diambil alih oleh orang-orang Kristen, yang terjadi adalah pembantaian kepada kaum muslim. Imma dipaksa untuk keluar daripada agama, atau dihalau keluar, itu pun tak selamat yang nak keluar daripada wilayah tersebut, melainkan akan mati di tengah jalan, dan ramai daripada mereka pada akhirnya menyembunyikan Islamnya. Generasi bertukar secara tidak sadar, generasi setelahnya sudah menganut agama Kristen karena bapaknya atau atuknya menyembunyikan Islamnya. Sehingga kalau dikaji nasab mereka itu fulan, nanti namanya di atas Abdul Qadir, Abdul Rahman, wala Abdullah, atuknya ada namanya Abdullah, Abdul Rahman, wala nama-nama orang Islam. Tapi yang di bawah sudah entah John ke wala apakah. Faham dong? Dan identiti mukmin itu tidak hanya pada nama, tapi kepada sikap dan sifat. Al-mu'min man aminahun nas. Orang beriman, orang lain. Dalam hadis ini aminahun nas, orang lain. Bukan orang Islam, tapi semua orang merasa aman daripada kejahatannya. Dan dalam hal ini, ketika baginda ditanya, ya Rasulullah, adakah orang beriman itu mungkin tergelincir melakukan perbuatan zina? Kata Nabi, ya, ada kalanya orang beriman tergelincir melakukan zina. Sebagai manusia. Adakah orang beriman itu minum arak? Katanya, ada kalanya orang beriman tergelincir minum arak. Adakah orang beriman itu berdusta? Kata Nabi, tidak. Orang beriman tidak berdusta. Ini seakan-akan dusta itu sifat yang sangat bertentangan dengan iman. Yang dilihat
nampak lebih dahsyat daripada perbuatan zina dan lainnya. Karena orang minum arak, dirinya yang melakukan dosa. Orang yang berzina, sama-sama dia suka dengan suka atau dengan bayaran yang tidak ada paksaan. Tapi berdusta dia merugikan orang lain. Dalam Al-Quran, innama yaftari al-kadhiba 'ala Allahi alladhina la yu'minun. Yang berdusta itu adalah orang tidak beriman. Artinya sifat yang bertentangan dengan iman. Idzan iman tidak dapat dipisahkan antara keyakinan dan juga sikap serta perbuatan. Qul lam tu'minu walakin qulu aslamna wa lamma yadkhulul iman fi qulubikum. Iman belum masuk ke dalam hati kamu. Iman belum masuk dalam hati kamu. Dengan demikian letak iman pada hati. Sebagaimana saya jelaskan tadi. Wa in tutu Allah wa rasulahu la yalidkum min a'malikum syai'an innallaha ghafurun rahim. Hada berkenaan dengan Islam dan juga berkenaan dengan iman.